UFC 329 chu July ni som pani nimin pathian jing kar khan zo felani veleta khovel ramsang sanga mi puing halal mai kumman huwa Conor McGregor ron let na tur bawrok po pui viang ma se UFC 329 nimin tuk jing kara main defender kumsom pathum nuwa fighter pani te in sol kan muwa Max Holloway le McGregor te fight tanga rai lo te bai sei lok lo tak main round khat na tanga minute khat le second kona Conor McGregor inhliam awangin fight ti to pangai le ta joksia fight fansen Conor McGregor le Max Holloway te in sola kan bai sei lok ang fight kan mulo chiang le ola mizo fight game chana lo thlir thin tu te ama sign in zawain che pe le vekule tun tum kan video ve thung chuan UFC 329 na fight nei zo tak thlirletna karan nei vele dona Conor McGregor le Max Holloway te in sol ma train fighter in lan thatak tak anom venuk boka heng te ni wang hian UFC 329 na fighter in lan te main card tran ma preliminary card train karan soi chho vele thung dona ni ola kum ngan huwa fight nei turaron kir UFC 329 main defender Conor McGregor in liam chung chang te kan soi chho tak main nimin jing kara fight nei taka fighter in lan thren khatte atangin ian soi chho vele ma chadonang o UFC 329 main card tran ma preliminary kata UFC champion kong ren lo sheng to Whittaker le Garbrandt tamhel kan muwa American fighter Yanez kutum dolawin round khatna minute ni na UFC bantamweight champion lo ni to Garbrandt ming chaklo zogalam rik alo ngai vele ta UFC bantamweight fighter thale munam tak ni thin Garbrandt hian kumsang ni som pasri chawa DJ dilso anelo hnua aming lian zogin a cher chun zom le talo ti tapoina sai thai ome UFC middleweight champion Whittaker ari na asa nuwa keji somriat pathum inalna middleweight atangin keji som ko pathum huang inalna light heavyweight huang ai trum khat 9 fight anai ve boka Australian nipuin UFC champion an nei masakber Whittaker hian light heavyweight a fight nei namasabara Ukraine fighter Nikita Krylov alaka around thumna minute khatna knockout mangbokin na achang vele bok ani The Reaper Whittaker na chandana akut thak nat wanga na changani ti tapwa soizui thaini ma se light heavyweight lama fight nei zel turchuan Whittaker hi taksa la in siamram thato lo ti sia thiam thai tharai lo tal yemta middleweight atanga light heavyweight fight nei ve tho Paulo Costa khan ari na san chawa UFC light heavyweight in el tura ari na asan nuwa a fight nei reng kha a that pui mel viawa Whittaker aro a fight nei dana a che dan phunga light heavyweight of minglian jok cher chun jom tur chuan ala in siam rem thatok lo tia choi thai ani in sol munam tamna UFC 329 main card tran ma preliminary kata fight nei jinga Olympic wrestling champion doni to Steveson an a UFC fight masabara Ellison round khatna minute ni na knockout in an nebuka Olympic wrestling gold medal lo or chuak to Steveson hi tuna kumsum ni paruk chau pa lania ama ba ka eng le UFC heavyweight hunga fighter thaber tura mitam takina an ngai ni mek Steveson aming hi kan lam chho foina rin amta Conor McGregor in London to UFC 329 main ka chu tran nania main ka ta in land fighter te jinga fight nei masaber te King Green le Terence McKinney te in sol kan mu American fighter panita in machona round khatna atana ringin Terence McKinney achung nung zok veka abudi sot le kutum nek chu dong nem tu King Green achaklo mai done moti nuwa in le thalna in sol kan muwa kumlam upazo King Green nek let wangin Terence McKinney atlove thunga round khatna to rolling fighter panita in sol ti to pangaya UFC 329 main kata fighter in lan masabartea King Green and lightweight keji somsri huang in elna ne na achangani main kata in swal tho ni na Joshua ne na fight munam tak milo mu to tu Brandon Royval loner Kavanagh stay in swal apuya UFC flyweight in elna ranking palina le pangana fighter panite in swala atir patring striking kan manasa around ni na British fighter Kavanagh anek wangin Brandon Royval atloman knockout result kan maidona kan ngai line Brandon Royval afima
a in siam rem thei lo chuti rolin rawn hina Kavanagh at chung nung tluan jok thung rawn thumna nena chang tur chuan thil danglam a thlen tir angai ti hrin kum som panga ani atanga Brazilian jiu-jitsu lo zir ngar to Brazilian jiu-jitsu black belt nei Brandon Royvalan Kavanagh aman fuwa a ngonga lokin rear naked chok mangin round thupna to lama Kavanagh alaka nena achang Brandon Royval ain sual amunom trina World MMA Award semzo taka Joshua Van nena an fight of the year atan puan halong ni tong heng he Kavanagh nena anin sual munom tak zo felani hnua Brandon Royval le Kavanagh tahian fight of the night bonus atan US dollar noi khat tundin mun India poisa chantira cheng noi som kwa panga chuang ve andong ani Brandon Royval ta in sual kan mu zo bantamweight Corey Sandhagen le Mario Bautista hate in sual kan boka sari liamta alo ne to lo Corey Sandhagen alaka Mario Bautista hian just tamjok decision mangin ne na changa Corey Sandhagen ero UFC bantamweight fighter Traber Aljamain Sterling Peterian TJ Dilso Umar Nurmagomedov Merab Vali le nimin zinga a fight pui Mario Bautista tahaw machon tawma se UFC bantamweight fighter tha heng kan soilan tak telaka hian ne na achanglo faivek UFC 329 ko main event French fighter Sipei Lui Bernard Sandhagen Azona Benel Daruis Mauricio Rafi Dan Hooker te ane hnua indin tok tam taknen pedi Pimblett nuai shap atuma round khat tira pedi Pimblett alaka leg kick an nei zo take down atum zui ma se mani machon fighter ta lock be thiam MMA Brazilian jiu-jitsu black belt pedi Pimblettan Benoit Sandhagen ngonga alo lock bet vetlat zoga French fighter Benoit Sandhagen ta chua tum el tiang ma se atal nat pau le pedi Pimblettan lock anat bel vezel maisia round khat na tanga second samnga panhit nalaka fight ti top angai pha hial UFC zingkong zo meka Justin Gaethje bak ne lo nei lo British fighter lul padi Pimblettan UFC lightweight ranking AIS sang omzok mani se Benoit Sandhagen sangam viwa Sipei Thami fighter mani se Benoit Sandhagen si British fighter lul vo pungna MMA padi Pimblett hian a hlau lo le ola UFC 329 main event in sual chungchang te baka Conor McGregor liam nei chungchang te chu i han soi kai vele to donango UFC how to pa da now white UFC 329 in sual om to Las Vegas hotel zong chu Conor McGregor in sual mu tum to an tam em awangin a full do vekani tin UFC 329 event ten madarin alo soi to hei hian kumngan hnua Irish fighter Conor McGregor ron len tur bawruak alien hle ti atilang chiang view ome Las Vegas mona ti mobile arena mi pui sing ni an lenga sit om zong akhat 5 vek ti mobile arena in sual muchaka kalkhom atanga gate entry atang ringot point US dollar makta doi somni parukzat mai mu chu ania Conor McGregor in sual muchaka kalkhom mi pui nga lal em chu World Cup quarter final Lionel Messi taram Argentina le Switzerland te in khel zo dona Julian Alvarez gol khong le octagon pana McGregor ron kal phei lai a in rule chi boka World Cup boruak lai ania lo thai lo in UFC 329 amun en tu te zinga McGregor boruak baka McGregor ron lu rola Argentina in khel ngi event tu te po anom ve boka McGregor octagon lu rol mi pui boruak po aring le chuta bus bafaran war tak main UFC 329 main event in swal tur pani Conor McGregor le Max Holloway te in swal tur thu apuan zo kumsom pathum hnua an in ton non le ni turin fighter pani te fight tran na bel ari tran ta UFC bolton na tirbara Marcus Brimais ama chontruma asam me ang chen Conor McGregor asam aran mahoka interview anai na lo soilan to UFC bulton tharle turang kania McGregor in mu to zonga thaber in muang tia alo soi to ta chu ngai to le chuan July ni som pali nak tuk mai kum som thum pare tling ve to mai dor Conor McGregor UFC a bulton ang fight min mu non tir
atumani ti asia thiam thai fighter pani te fight tran tir phata leg kick atemin Max Holloway chu Conor McGregor hina peta vaitam alo practice to angchin octagon chunga chema se Irish fighter ache sual keriu tliak le kezung trang tliak wanga kumnga zet octagon chunga a mel kan mu to lo Conor McGregor an ain lan le namasipara hliam anei le hala tharai lo ta liam ta UFC light heavyweight champion kong ren in chua Yuri Prochazka kene chunga knock out to Carlos Ulbak anga Max Holloway knock out ve tur chuan McGregor abai seingam lo Max Holloway zokin referee Mike Beltran an hena octagon chuata khoi chun jom bor chi nialang talo Conor McGregor hian liam anei anianga tin Max Holloway hian Amazon fighter McGregor chungchang a thlirletna po a seital a chungta octagon sira an omveranga ma se khatinga liam nei khoi chun jom vak katum lo McGregor hi ka za fighter ro pui takani tin Conor McGregor chungchang a thlirletna po tangkam anei fighter pani ta fight tana tanga second somruk pakwana lo thai lowin Conor McGregor la Max Holloway ta fight ti to pangai zuya octagon chuta kumma chunga fight an nei le na tura Conor McGregor in pu chana zong chu engma lo mai a chang zota thanthuro pui siam tuma McGregor jin kong zo chu thanthulung chiat thlakin a tok to zoka zule sa chena sum aman hiau na te social media lama alo ming chiat to na te thai bo tumin Conor McGregor an nun kong dik a zo chawa tun hai chawa a interview nei na le a social media post sanga pathian a fak fo bok UFC weight division pania champion ni thai Conor McGregor an offense tan hena athucha UFC fighter strategy nga alatel zia fe tuma nasataka lawin pu chana atop dan alung chiat thlaka lelama Max Holloway Conor McGregor inhliam wanga a hne na chanzo mu nom lo join a hne na chan alom lawa utchok le hne na chan wanga loma aw vak Max Holloway han train kan hulawa hemi kong ai chun Max Holloway hian fak po a phu viawni Hawaii khotwal fighter Max Holloway hian Amazon fighter McGregor chu mi huaisen dik tak fighter za phuwania dam taka alo let le ka beisaya kanin kara nalen fel lo lama hi zo fel thei turin atum thumnana McGregor nena in fight nei le ta poi ka du tina soizui bok tundin huna Conor McGregor hin UFC lama fight nei turin fight contract pani anei meka UFC 329 fight zo taka a contract pakhat na a man zo danero a fence le ama tan ngai po lungoi thlak lo khopang Conor McGregor fight contract pani nai na kum sang ni somni pasari April thalam dai alan ne chungin liam awanga kuma hnua octagon chung kirle Irish fighter hin UFC fight anei le kherangem ti chu tuna are chuan thil chiang soi thai ani tamai ri lo enga po chunei se combat sports season in filmna ro rum tak ani miaw wangin fighter te hi hliamin atlak buak do zol bika Conor McGregor ron let le na ngei po hi fighter tam tak chuan an faka McGregor hian sum thanem tak anei to UFC ming ro pui tak a cher to boka UFC ron le kher hi atan atul berlo ma se ani hi chu fighter dik tak ania he organization hi a mangai bok in elna nom timi fighter boychan la ril rupau kho ani je kan ma chau zel ta ni hi tia Conor McGregor faktu UFC fighter ta jinga po anom nola chung jinga chun John Jones po atel heng he khamzat chimayev ne UFC middleweight champion kongchen kol mek tu Son Strickland Conor McGregor liam nei chungchanga tongkam alo nei ve boka Son Strickland chon achan ani nge ti lam ka soilo ma se ka thian ta rei tak steroid lo mang to thian te tak sa hi a chak lo le steroid man rei chuan tak sa peng sang te a chak lo vek thayani tin Conor McGregor chungchang soizui McGregor hian kunga awol chungin a hliam nei le aru ti a recover chaknan steroid hi alo mang to a hliam nei ngei to chuan ma po a son chho chak viwa ma se son sik na soi anga steroid wanga aru a chak le chak lo chungchang zona ero chan mai har sani UFC 329 fight nei fighter te jinga US dollar makta doi samthum lo to Conor McGregor lo atam bera dollar makta doi thum lo to Max Holloway dotin fighter zongin dollar makta doi khat an lo tling lo vek thung second somruk chunga McGregor le Max Holloway te fight hi atop mio wangin
UFC weight division pahnih champion Irish fighter Conor McGregor lo hi chorwalin second khata US zular noi li singthum sanga borvel nin hi India poisa chuan cheng veibel situm le noi samruk vela tamti na hania sumlak lo tamlama chuan UFC fighter tu te tan po Conor McGregor hi chu han sai thuk zo rual alani lo le zelani McGregor hliam nei hi alan dan chuan ACL khub chunga thazam ani mera alo bera tharuk vel tal chu recover nan hun amamo donani keru kliak kejung trong kliak le khub na nei McGregor hi octagon chunga aron kiele ani point UFC active fighter pangai ho chu ama chan tai thokarin namlo octagon chunga Conor McGregor hian aron kiele du poni se tun tuma abo ruak lian tak kentel ang hi anei chunzom big thei kherlo po ani thei ve bok hengte ni chung Conor McGregor hian UFC active fighter pangai ni roin social media influencer entina Jack Paul emo to emo dangnen ani ma chan ve thei mei zo ko me tiang ei dan nei tu te po MMA expert thin khate jinga anom mega amara chu chungzong hunin aran la her chau pui tur thilani miao wangin tuna ero chana pek thei mei ani ri lo eng po ni se infiam na huang ai chuan basketball sei ni ko Michael Jordan ming soi angai hunte swimming lama Michael Phelps te tennis lama Roger Federer te boxing Muhammad Ali te football sei ni ko Lionel Messi le Cristiano Ronaldo te ming kan lam fau ong hian UFC kan soi chuan UFC chanchana ming lian ber Conor McGregor chanchani chu fight nei turin aron kirle ta lo ta poni se kan soi bang to kharinari namlo ahliam daya achak lo chantana Conor McGregor soisel tu tam tak anam rolin McGregor lam changle athlawang hautlat tu po tam tak anam venuk boka engponi se Conor McGregor hi UFC fight nei turin aron kirle don ta poni se UFC fight ron nei le turin tu dang hian boruak ala nei lian chunjam zerangem ti te ron kirle tangai po ni se tunge ama chon chongang ni ti te chu ka video lo ngai thrin tu te chan tura comment section lama in chan turatan in da valley report mai donang o